どうも、瀬戸です。今日は変わり種企画、世界のエンジニアと喋ってみたよのコーナーです。このチャンネルをご覧になっていただいている方、皆さんもほぼ日本に住んでて、日本の仕事しているエンジニアさんだと思うんですけども、やっぱり海外でね、どんな感じなのかって気になるじゃないですか。海外のエンジニアが普段どんなこと考えてるのかなとか、どういうふうな勉強してるのかとか、どんな仕事してるのかって、気になるじゃないですか。ということで、今回、聞いてまいりました。今回インタビューさせていただいたのは、アメリカ、オランダ、それからブラジルですね。はい、のエンジニアとか、テック業界で働いている方にインタビューをさせていただきました。ぜひぜひですね、海外で働こうとかね、英語も勉強しなきゃなと思ってるエンジニアだったり、プログラミング勉強中の方は最後まで見ていただけると嬉しいかなと思います。で、今回ですね、この動画を撮影するにあたって、オンライン英会話サービスのキャンドリーさんにご協力いただきました。企業案件なんですけど、でもですね、仕事抜きにしても本当にすごく面白いサービスだなと思って、ゆえにこうね、紹介させていただいてるんですけども、というのも、キャンドリーって他の英会話サービスとは違って、その英語喋れるだけじゃなくて、エンジニアとかそういうバックグラウンドを持っている世界中の人と喋ることができるっていうね、そういうサービスなんですね。なので、今回僕はエンジニアの方にもお話を聞きましたし、あとはね、オランダのテック企業で人事やってたって方と話して、ちょっと模擬面接やってよみたいなリクエストなんかもしたんですけど、そういうね、使い方もできるっていう意味ですごい面白いサービスだなと思いました。はい。で、無料コードっていうものがね、概要欄に貼ってあるんで、ぜひ興味ある方はですね、そちら使うと15分間無料で、サービスを受けられるので、試してみてください。という感じで、本題の方に参りまし、失礼しました。本題に参りましょう。Let's party! I also want to ask about the developer hiring process in Brazil company. So, what process is standard? The standard is pretty much like any other job. You go to the major platforms for hiring, Yes. or you go to LinkedIn, or you go to a headhunter, and you send your resume, your curriculum, and or you can contact CTOs through Slack or Discord. Usually they do a interview directly, or they apply a test, a technical test, A coding test? a coding test. Yes, yes. But I think it's not as usual as in the United States. I think in the United States you have to do a coding test, right? Or Okay. do you know anything about that? I think have you talked to anybody in the US? I think it's all coding tests, right? Yeah. Here it would be, I think 50% coding tests. Well, when I was doing interviews, I didn't do any coding tests I think I did interview twice. I passed on both companies, and both times they would just tell about their project, and I would just tell them, okay, well, I can do Node, I can do React, I can do React Native, and I think this will solve your problem if we can build a strong backend Node and with Postgres. Yes. I think it's close to Japanese style. So I'm thinking about applying for jobs in the US, so remotely. So I'm gonna start in code tests in the near future. I worked as an IT recruiter when I was in the Netherlands in Amsterdam. It really is a great place, I think, for the IT industry, or it certainly was when I worked there. It seemed to be an up-and-coming place within Europe. It seemed that it was almost like a tech hub in Europe. A lot of companies who maybe have offices in Silicon Valley, or they were looking for a position within Europe. A lot of companies were choosing the Netherlands. Why do you think Netherlands is like a good situation, like a Silicon Valley? Yeah, I don't know why they thought this, to be honest with you. I don't think it's like Silicon Valley, but I think that's what a lot of companies were trying to compare it to in Europe. But the Netherlands, I think, is a very beautiful country. English language there is widely spoken, although it's not the official language. They speak Dutch, but English language is proficient for a lot of
Dutch people, but also, I don't know, it must be something to do with the legal terms of how to set up a business. I guess there's some kind of reason that companies are looking at the Netherlands, but I don't know why. When you work as an IT recruiter, you also had interviews to developers. Yeah, I was interviewed. My background was generally with Python developers or DevOps engineers. That was my kind of area. So it's mostly demanded job. No, it was just the way the company I worked for worked. So there were a lot of recruitment companies or recruiters will be generalists, and maybe they can recruit front end, back end, data engineers, the whole shebang, if you like. But the company I worked for, we were all kind of specialists. So there was one recruiter for each position, whether you're a test engineer, DevOps engineer, whether you're front end, back end. Yeah, your responsibility was to speak to it. So back at the time, Python was quite popular. Java developers was really sought after. JavaScript, I think, has been the most popular programming language. Yeah, JavaScript, Python. Then you would have Java, data engineers. A lot of in the Netherlands, so there were a lot of companies back in 2019, 2020, and I guess so now. We're really looking for cloud developers and like AWS or GCP, like that. More so, yeah. AWS was the most common or most sought after, and then it was Microsoft Azure. Not many companies were using GCP actually. Oh, really? Wow. Yeah. So it was AWS, Azure, and then GCP. Oh, in Japan, maybe same. Yeah. So in middle school, I learned to code for the first time. I went to a special school here in the United States called it's a computer technology magnet school. Okay, United States has something called magnet schools, and this magnet school was for computer technology, where I learned to code and other things about computers, and I learned to code in a language called Visual Basic. Then I subsequently went to a high school that also, we learned more about computers and things like that. However, I went to college, or we say college, but people say university, for mechanical engineering. And after college, mechanical engineering, but right after college, I actually got into the music business. Okay, so I was a professional music producer. So being a software engineer is totally different from being a data scientist. Actually, being a software engineer is a prerequisite for being a data scientist. And they required that in order to accept you into the program, you had to have 2 out of 3 prerequisites. So those prerequisites were statistics. So you would have to have a very strong background in statistics, strong background in high-level mathematics, strong background in software development programming. May I ask your word you sometimes say prerequisite? What is it? Prerequisites? Exactly, yes. Yes. Prerequisites. A prerequisite is something that is a pre-required. It's required before you can do something. Okay, I understand. Yeah, so in order to be a data scientist, you have to know how to code. It's a prerequisite for being a data scientist. You have to know at least a certain level of mathematics. It's a prerequisite. Yes. はい、というわけでいかがだったでしょうか。今回はですね、世界中のエンジニアさんと喋れるっていう、そんなね、ことできるんだっていう貴重な経験をさせてもらったんですけども、このキャンブリーっていうのを使うと、それがみんなも普通にできるっていうね、いい時代になりましたね、本当に。というわけで、ちょっとね、3つだけキャンブリーの特徴を追加で紹介させていただくと、まず1つ目、いつでもすぐにネイティブ講師と喋ることができるっていうね、これすごいです。キャンブリーには1万人以上ネイティブの先生が在籍してるんですけど、もちろん予約も取れるんだけども、今すぐ喋りたいっていうニーズにも対応してますと。
いうことでね、仕事が急に早く終わったから今日やりたいなって時にもできるっていうのはかなりメリットかなと僕も思いました。で、2つ目のメリットとしては、学習時間やプランが自由に選べるっていうね、かなり柔軟性が高いです。やっぱ30分知らない人と話すってなると、英語じゃなかったとしても結構しんどいって感じる方いらっしゃるかなと思うんですけど、キャンブリーだと15分から選べますんで、ここの敷居がかなりね、低いかなと思います。で、プランもですね、僕今回フリートークとかこういうテーマで喋りたいんだっつって、テック業界の話とかをね、しましたけど、そういうやり方でもいいですし、あとはなんかもう、先生に任せたりとか、あとはなんか教材使って、このテーマで喋りたいとか、こういうシチュエーションで喋りたいとか、結構ね、自分発信でも先生任せでもできるっていうのはかなりいいところかなと思いますね。それから3つ目、これがね、やっぱりキャンブリーテック企業だなと思うところなんですけど、機能がかなり充実しています。例えばですね、授業を受けると自動的にこれ録画がスタートして、いつでもダウンロードしたりとか、見返すことができます。はい。なので、あれさっき先生あそこなんつったのかなとか、もう一回リスニングしたいなって時に、見返すことがね、簡単にできますということとか、あとはですね、オンラインのレッスン中の右側にですね、チャットと Google トランスレートがついてる UI があるんですよ。なので、喋ったり聞き取りするのがちょっと厳しいなっていう単語とか表現があった時に、チャットでできたりとか、あとは先生が入力してくれた文言とかっていうのもそこの場で Google トランスレートでその英語から日本語にとかできるので、例えばこれうまく言いたいけど英語でなんて言うんだろうとか、先生が今言った英語これどういう意味だろうとかっていう時にそこの画面を使えばね、テクノロジーに助けてもらえるっていうね、そういう利点もございます。なのでね、ぜひぜひ冒頭でもお伝えしたんですけども、無料のクーポンコードを概要欄に貼っておきますんで、ぜひぜひですね、そちら使っていただければ15分無料で体験できますんで、ちょっとでも興味ある方はやってみていただけるといいかなと思います。はい、そんな感じでね、この動画ためになったりとか面白かったりという方は、いいねボタンとか、コメントをもらえると嬉しいです。では次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。じゃあね。See you next video. 現在弊社ではエンジニアリングに関する各種お仕事を受けたまわっております。また LINE とメルマガでは YouTube では発信しきれていないニッチな技術や業界に関する情報発信、無料キャリア相談、それからライブ配信やイベントがある時のお知らせを発信してます。よろしければ概要欄をチェックしてください。